Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna uvin. Tuni a hi SCO meeting aume ti chungchang hi ihet soh kei u hin. Hiche SCO hi tuletu a Donald Trump in jong avetda pen ahilouva ahile Donald Trump in jong hiche hi i atile akisumang thei in, akitohmona aum thei uvin, ahiloule hiche tobang summit ho hi umda thei le ti hi aman jong atup pen khat ahin. Ahinla tuletu a hi hiche meeting ho jong hi India ho, China ho, ahilouva ahile Russia ho, hiche gam ijat ham khat kiloikhomna a hiche summit ho jong hi chelha jing ahi, ti chu meeting ho jong hi chelha jing a, gam ho sese hin thulhuhna ho jong anei uva, hiche thulhuhna chu kinoptona nei a sign bolna ho jong hi anei jiu ahin, hitia chu tuletu a hi a main SCO main meeting pa vang hi alhung naipon, hiche hi a main pa hi ahung lhun tengle hin, Modi, PM Modi ho jong hi che ding ahin, tukum a hi host bol hi ahile China ho ahiuvin. Ahinla tua hi defense ho, defense minister ho kimutona aumin, amaho summit hi amasa in, hichea jong hi agreement jat chom chom abol uvin. Ahinla India te hin hiche chu cancel ana bol uve, reject ana bol uve, sign abol pouve ti hi mu ahin. Hijeh a chu hiche chungchang ho ihet theina diu neocha hin sei u hitin, chule gamsung uva neocha update um ho jong hin sei kit u hitin. Ajeh chu tunlhah a hin bol talou ding ham ti ahile, thusoh ho chu ivetna ahile lungkim aumpon, lunghan aumin. Hijeh a chu hiche hi isei louva khoh ahi tia chu kahin sem ahin, isei louna ding pen u jong hin seinau hitin. Tuni 27 hung lhingdoh ahitai, pung khat hung lhing kigo ahitan, 27 June 2025 ahin, hichea hi ihin sei diu ahin, veleu chun amasa jong banner jat chom chom igamsunga ana kitah ho jong chu imu diu ahin. Tuni chan geiya Meitei toh nung chen khom kit thei a, ahilouva ahile Meitei toh hoitah a nung chen kit dinga kigel lha thei nalai ho chu special kind of stupid ti chu. Ti chu mingol lah a jong achom beh khat nahi chu. Mingol kidang khat nahi tina hi chu. Hiche chu ahin. Aban le hiche langa jong donbutna jat chom chom kinei jou ahitan, stop forcing free movement ti ho ahilouva ahile, we the Kuki Zo people will never accept free movement without any political solution ti ahitan. Hiche ho jong hi ivetna ahile ihet soh kei diu ahin, mipin movement ibol diu. Hitia hi mipi ipankhom diu ahi ti ho jong hi nasatah a ana kisei jou gam ahitan, ahinla hiche ho hi tuni chan geiya hi ivetna ahile, gamsung thilsoh ho hi ivetna ahile lainat aumin, hiche ho toh kitoh mong mong hi ibol kha pouvin ahile, hiche chungchang ho jong in sei diu hintin, amasapen in, SCO meeting gasei phot u hitin, aban bana ihung chal diu ahi. Tua jong hi gave leu chun, hiche SCO meeting hi China gamsunga aumin, hiche China in host abolna hi India ten jong present agabol uve ti jong hi mu ahin, ningkum masa laiya chu India in host ana bol laiya chu China defense pa chu hunga ahivanga chu, hitia, Xi Jinping hi eiho gamsunga hung lou ahin. Tu chunga hi China gamsunga um kit ahin, defense pa jong che kit ahitan, ahinla PM Modi hi ache dem, ache po dem ti pa hi hetthei hi nailou ahin. A main a nikho hi, athupi pen nikho hi hung lhung hen lang hile, hiche tengle chun ache lou chu, imu dan dungjuiya update ihin bol kit diu ahin. Ajeh chu hiche summit abolna chung uva jong hi, Ajit Doval ihet diu ahin, security advisor aman jong hitia chu ichan ham khat na, ama standpoint nasatah a ahin sei a, ahin dalhah jou ahin. Tua jong hi, hichea Defense Minister pa, Rajnath Singh i het diu ahin, aman jong tu chunga hi, gamdang jousen sign abol nunga jong aman hiche, SCO kilolna khat ti chu meeting ahin tou teng ule hin gam jouse hin lekha khat kilolna point jat chom chom hi apeh uva hiche chu sign abol jiuva. Hiche hi tukum hiche SCO meeting sunga kilolna khat ahi, tia hi, phasahna dan a hi sign abol uva. Hiche country hung khom ho jousen, hiche tobanga hi kiphatsahna khat kanei uve ti hi lekha sign abol jiuvin. Hiche jong chu tu chunga hi India ten reject abol kitna ahile chun, Indian PM pa jong hin a main teng le hin gache ding ham, gache lou ding ham ti pa vang hi het thei ahi naipoi ti hi mu ahin. Ahile mi khenkhat in hiche nga SCO a hi gam ijat kiloikhomna um ham iti mai thei uvin. Hiche vai ga ve lou chun gam get ahi. Hiche vai Uzbekistan ahin, Tajikistan ahin, Russia ahin, Pakistan ahin, Kazakhstan ahin, aban le, hiche va hi, Kyrgyzstan hi kit ahi. Aban le China, India. Hiche ho se hi ahi ve. Hita chu, hiche ho se hi pangkhom uva. Hiche ho se kiloikhomna a chu SCO kiti ahin. Hiche SCO hi Shanghai Cooperation Organization tina ahi. Hiche ahin Shanghai Cooperation Organization. Na, hiche chu a full form ahin. Hiche gam get ho kiloikhomna ahi ga ve leu chun. Tu chunga US in athangthip pen chu ipi ham ti ahile China, India, Russia. Hiche ho se ajao jeh ahi. Ichan ham khat na lunghang ahin US jong hi. Aban le hiche ho thum a jong hin BRIC ti khat, hiche jong chu phudoh ding ahilou le, RIC ti ding joh ahin tin, RIC ti chu Russia, India, China tina ahin, hiche jong hi suhhat ding ti hi tohgon anei jing uve ti ho jong chu ina het jap jap diu ahin. Tua jong hi, hiche va country ho sesen kihouna anei u hi atamjo pi Asia country chu, Asian country a ho sese hi chu hiche. Hijeh a chu, Russia bou hi neo khat, akeh khat, le Asia a um akeh khat achom a um dan deuh a um ahin. Hijongle ama jong hin atamjo pi hi Europe sanga chu, Asia lang joh hi aha bel joh ahi jeh a chu, hiche lah a jong hi hung jao ahin, chule Russia mong mong hin, European lang hi toh kitoh lou ahi jeh a chu, Asia lang toh hin hapan a pangkhom jiu ahi ti jong chu hettheina diuva iga sei be kit u ahin, tu le tu a jong hi hiche kihoukhomna a thu aseina hova point ajih lhah ho hi ahile, hiche gam ho hin thingnoi support bol lou ding. Ahilou vaile, gam khat le gam khat kikah a hiche tobang thil bol lou ding ti ho hi point hi aban ban a agol lhah uva. Hita chu toukhom u ahin. Ahinla hiche atoukhomna uva chu Indian Defence Minister pa, hi ama hin a point ho chu ahin sim lhah in ahile, ahin vet, ahin vet le, athu hi hoi ahin sa tapon, hoi ahin sah lou phat na chu, hiche thingnoi chungchang adang ho vang chu hoi asa soh kei in ahinla, thingnoi chungchang hung kiseina a vang hi ama hi alungkim tapon. Hita hi sih neina, lang neina nabol uva ahile, hiche hi China in ama lungdei banga vai ahop ta kilouvin, ahilou vaile Pakistan mai phavetna a na kitong ta kilouvin, hijeh a chu ahithei ahile, hiche va vang hi SCO leader khat ahilou le SCO member khat hina jal a ken vang ka sign thei lou ding ahi tia hi sign abol tapon, reject abol tai ti hi mu ahin. Ahile hiche reject abolna jeh pen hi ipi pen ham? Thingnoi ipi lang thu a, tua hi Indian Defence Minister pa hin reject abol ham ti hi neocha ga sei be kit leu hen, ve leu hen, hita hi country get ho se chu, gam get ho na, defense minister ho chu hitia hi toukhom uva. Amaho sesen hitia hi toukhom uva kihouna anei u chu. Kihouna anei uva, hichea hi, alekha chu apeh u chu. Ama table chunga hi lekha akoipeh soh kei chu hiche gave leu chun hitia hi lekha akoi soh kei u. Amahon jong asim soh kei u. A point ho chu avet soh kei u. Hiche masanga jong chu hiche lekha a kijih ho hi, hiche, hiche, hiche ahi ti hi explanation jong chu bolna ve to. Hijongle alekha jong hi, hichea sign bol ding ho chu apeh u ahin. Ahinla hichea iga ve leu chun, eiho Indian Defence Minister pa jong hin pen jong akichoi ta chu. Ahivanga hi a point hi ahin sim suhsuh le adeilouna tah khat ahung um phatna chu hiche a pen hi akoi lhah in, ken hiche ka sign lou ding ahi ti ahin. Hiche lah a jong hi ivet nai le, hiche, SCO ahin, ahilouleh NATO ahin, hiche ho hi, ihet thei diu khat chu NSC, tua, United Nations Security Council ho jong khu ivet na hile chun member ijat ham khat um jongle, member khat seh seh in reject abol kha ahi jongle, athu hi achelhah ding banga chelha thei lou chu. Ti chu kipom lou tina hi jeng chu. Hiche tobanga chu tu chunga jong hi country get kiloikhomna ahivanga chu India seh seh in sign abol lou jeh a chu hiche meeting chu lolhing talou dan ahi, tu le tu dinmun a hi um ahitai ti hi mu ahin, ahile India te in hiche point pen a reject abolna pen chu gave leu hen. Hiche point akijihna a chu thingnoi chungchang ho ahin jih lhah nauva chu ahile, Balochistan in aphat chenga Pakistan gamsunga attack abol jing khu, hiche point jong khu jao. Hiche ho chu ajaosah uvin ahinla Pahalgam ihet diu ahin, tunaicha a India in Operation Sindoor tia country khat le country khat kikhen to leuva India le Pakistan galpi soh dih chatna, ni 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 thum kikap tona ana um man chu. Hiche chungchang chu seilou beh in, aning neocha cha a Balochistan Army hon Pakistan sepai ho attack abolna ho po, hiche ho chu ajaosah uvin, China Army ho attack abolna ho, China workers ho attack abolna ho po ajaosah uvin, ahinla gam teni kikah a thingnoi jeh a gam khat le gam khat kidou hela thilsohna ho vang ajaosah pouve. Hijeh a chu hiche hi China le Pakistan in na thilbol u kadei pouve, tia hi, Indian Defence Minister pa Rajnath Singh in sign ana bol lou ahi ti pa chu ihet theina diuva iga sei u ahin, hiche adin dan hi India te decision jong hi ahoi ahoi ahin. Ajeh chu tua Balochistan hon Pakistan ho hi nge attack abol chu amaho country sunga ki attack u hi nalai chu. Ahi, hiche ho jong chu ajaosah uva ahile, ipi bola country khat le country khat kidou thei hela thingnoi in SCO member country khat hita chu genthei tah a asona ho chu ipi bola ajaosah lou ham. Hiche ho hita hi sih neina lang neina nanei uva, nangho deidan a SCO hi napui got uva ahile, keiho India ten kapom pouve, hiche nakhel lou angai tia chu, Defence Minister pa hin sign bol louva, hita chu ahin dalhah le, hiche Defence Minister ho kihouna SCO chu alolhing tapoi ti chu iga het theina diuva tunia hi ihin kihilchet u ahin, ahile tuhin eiho gamsung neocha gasei leu hen. Geitah information jong akimu in aban le nakiboi jiji a chu nakive man ji poi, ahinla thil ho hi ivet na hile jachat aumin, sei ding jong hi jachat umtah khat ahin, hijongle seilouva kho ijachatna isei kit louva ahile chun inam sung hi khoh cheh cheh ding dan ahi mu ahin. Tua jong hi igamsung, inam sunga jong hi NIA ahin, ahilouva ahile, CBI ahin. Hiche CBI ho ahilouleh NIA ho chadan hoilou jeh a hi Moreh a jong kiphinna ana um tan, abana, Songpi a jong kiphinna ana um tan, aban kitna chu ahile, Kanggui langa jong hita chu janhi mama a jong chu kiphinna um kit ahin. Hiche tobang ho hi i vetna ahile lainat um ahi. Ajeh chu ahnou lo a ahilouleh vacha nou lo a i lo u chu NIA le CBI ho hin. Iti i lo u ham tia mi jouse hung kilungdong. Ahilouva ahile iti a hetdoh thei u ham tia jong hi kilungdong gam ahitai. Ahinla hiche chu i hin khol, i hin khol le tuni a hi masanga pat a kana sei jing ahin, thil hi apha i bol jongle a result hi Pathen in ama mopo in thilpha eipeh ji ahin, ahinla thilpha lou i bol tengle a result jong hi Pathen mama in hita chu i bol, i toh, i them dungjui a chu a result eihin pe kit ji ti hi kana sei jing ahin. Tuni a hi i vetna ahile eiho le eiho chu janhi a letter bol ho jong chu eiho le eiho kah a kibol ahi bouve kati chu. Hiche tobang chetna chu tuni a jong hi hichea i loi i pai ahilouleh i lamkai, i kisonpi mama ho, matsah ho jong hi i vet vet le eimi hi kit chu. Tuni a jong hi gah ve leu chun hichea eimi pa hi, hiche pa hin apui lele a, anop nopna hita chu sepai ho kithol chet chetna apui lut chu. Mi inu tah chanu ho, numei chapang hita ta ahilouleh inu te ho hita ta. Hita chu ate akhang umlouva. Hiche langa hi boina um e tile lamlen tinga thal a kichoi vam, ipi a kichoi vam ti don louva. Khut ngona chi a thingkeh khat lampi a jam uva hita chu gari in i bo jongle i bo ti ahi. Atin jing. Hiche tobanga min i gam i nam a dinga tah chanu tia pan la a. Ahile alangkhat na pasal kahi tia ama thagum a sum hol ding golouva, guhthim a, anampi jo a, anampi chunga sum hol ding, bailam thetna sum mu ding go a, anampi jo jo jeng ngam jong ana ki um kit nalai. Da um behseh in ka nam mite ho. Hichea amat jouva jong hi, a phone ho hi check abol uva ahile, a phone ho nasan geiya jong hi, mat ding ho, alim ho hi, hoitah, hoitah chu ana thotna ho jong aum e, forward kibolna ho, aban le akikolna ho jong aum e ti ho jong hi mu ahin. Hiche tobang thil ho i nam sunga aum thei ahile, i nam sung hi atheng lou ahi ti hi hoitah, kichen tah a kimu ahin. Hiche tobang aum tengle, mi khenkhat henge, i sentiment san lai tah ahin tua hi, akoima jouse jong chu kilunghang peipei. Hiche tobang thil ho amu tengle, akeng khet boh ding ahilouleh, alu khet gop ding ti ho jeng jong hi, kampau jong chu kinei nom nante. Hijongle ka nam mite ho kahin tep nom chu, i nam mi khat in itobanga thilse bol jongle, ahithei ahile, i mat u le man u hitin, police a i kihen u le kihen u hitin, eiho custody a i kikoi thei u le kikoi u hitin, ahinla leiset chunga mihem in thil ijakai abol thei. Hijongle Pathen thilsem i suhmang lou diu chu, mi haihu i lah pau vang hi bol lou ding ahi. I melma ho i lah u, lah u hitin, eiho le eiho kikah a haihu kilahpi kiti ho vang hi, akoima, akoiman jong i bol laiseuva chu pap i kipoh tei diu ahin. Itobanga migilou tah hijongle pap i pohna thei u. Ajeh chu thil ijakai chu i bol thei uve, ahinla haihu kiti mong mong hi Pathen tailou, koiman mihem hinna apeh theilou ahijeh in, hinna lah kiti ho jeng vang hi i bol lou diuvin ka nam mite ho kahin tem kit in ahi. Tunia jong chu group jat chom chom ho a chu i vetna hile, thuphalou tahtah jat chom chom kichat um tahtah ho jong i seidoh uvin. Hinge i lunghan nau akihei. Ahinlah hiche ho chu bol pou hitin, i voh nom le vo tin, atatoh a gotna i pe nom le peu tin, ahijongle hinkho kilah te ho vang hi ka nam mite ho avel a request kahin bol ahin, ajeh chu itobanga mimo henlang phamo jongle ajeh acha ding jong i gel u ngai ahi. Ama aphatlou jeh a ajeh achate chan geiya genthei i thohsah diu chu i gel a ahile i mi i sa khat hina jal a chu hahsa ahi. Ajeh chu atohkha lou hon vang imacha i gel lou mai thei u ahi. Atohkhasa hon vang i hetthem diu ka tahsan in, hijeh a chu ei le ei kikah a min Pathen in Bible in jong asei ahin, vel 777 vei ngaidam in ti chu. Vel 70, 70 vei, vel 7, 70 vei ngaidam in tina joh ahi. Hita chu asei thei ahin, akhutia min Bible in hita chu asei ahile, vel 7 lomlom jong chu kati poi. Vel khat vel ni ho chu ei le ei, ucha le ucha khat hina jal a chu kingaidam to a chance kipe theina lai ahi ti hi ka nam mipi lamkai ho henga kahung tao kit hin tin, mi koiham lamlhang lho khalou ding, i lho soh kei diu ahi. Abol khel kium soh kei ding ahi. Ahinla chance kipe hi Pathen lungdei bang ahin, Pathen thu toh jong kitoh ahin, mihem aphalou chu i semphat u ngai ahi. Apha poi tia mo koidoh jeng chu, thingna louna tobanga i bol jeng u chu mihem hinkho khat thingna louna toh ahin tekah teng le hin alhing jou poi ti hi i het diu. Hiche teng le chun khat le khat kija a kilungset bol ding, ahinla abol khelna pa vang chu a lesson hoitah a hil ding ahi ti chu achaina kaga sei thei hin tin, in seisei u le, emotional langa ahung lutdoh kigo in, ahinla i hetthem diu khat chu ka nam mite ho, tuni chan geiya anam joh ngam a, ajat chanpi joh ngam a, ajat chanpi le anam sanga sum ngailu ho mihem kiti chu tunia angol ho sanga jong angol dehset ahiuve. Numei sanga jong numei jo ahi. Hiche ho tobang chu Meitei gama chensah jeng ding ahi. Eihon i tha sanga jong Meitei gama cheng u hen lang hile Meitei ten anop nop kilo tauvin ti. Hiche lang teng chule eihon pap kinei lou ding ahi ti hi achaina i ga sei thei uvin tin ka nam mite ho, achaina pen a kahin tep nomna pen chu ahile, i gam i nam i ngailut diu ahi. Tunia na gam na nam na joh a sum ijat ne jongle chun itih chan na neh ding ham? Tunia cheng 10 na neh chu nikhat le i pankhom uva, gal i sat uva, separate administration mu leu hen, hiche teng le chun alak tela na muna ding jong hung um ding ahi. Hiche teng le chun na nopsah ding dan gel le chun tunia lakh khat lakh ni neh a, natoh ho chu na nop lou ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile tua hi hapan a pang u hitin, khat le khat kilungset tah le thudih tah a vaihom u hitin, separate administration i mu teng u le i du thusam u, tua i sei sang uva jong hi, ichan ham khat a nop i sah jo diu ahi ti chu achaina kaga sei thei hin tin tuni Kuki News ve jouse na chung uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei na boh jing tauhen.